La vigne et la maison. Psalmodie de la dialogue entre mon âme et moi. Quel fardeau te pèse, ô mon âme, sur ce vieux lit des joies par l'ennui retourné, comme un fruit de douleur qui pèse au flanc de femme, impatient de naître et pleurant d'être né. La nuit tombe, ô mon âme, un peu de veille encore, ce coucher d'un soleil et d'un autre l'aurore. Vois comme avec tes sens s'écroule ta prison. Vois comme au premier vent de la précoce automne, sur les bords de l'étang où le roseau frissonne, s'envole brin à brin le duvet du chardon. Vois comme de mon front la couronne est fragile. Vois comme cet oiseau dont le nid est la tuile nous suit pour emporter à son frileux asile. Nos cheveux blancs pareils à la toison que file la vieille femme assise au seuil de sa maison. Dans un lointain qui fuit, ma jeunesse recule, ma sève refroidie avec lenteur circule. L'arbre quitte sa feuille et va nouer son fruit. D'après pas ces jours que notre doigt calcule, bénis plutôt ce Dieu qui place un crépuscule entre les bruits du soir et la paix de la nuit. Moi qui pars des concerts saluer ta naissance, moi qui te réveille neuve à cette existence, avec des chants de fête et des chants d'espérance, moi qui fis de ton cœur chanter chaque soupir, veux-tu que, remontant ma harpe qui sommeille, comme est David assis près d'un Saül qui veille, je chante encore pour t'assoupir? Non, depuis quand ces lieux le temps m'oublia seul, la terre m'apparaît vieille comme une aïeule, qui pleure ses enfants sous ses robes de deuil. Je n'aime des longs jours que l'heure des ténèbres, je n'écoute des chants que ces strophes funèbres, que sanglote le prêtre en menant un cercueil. Pourtant le soir qui tombe a des longueurs sereines, que la fin donne à tout, au bonheur comme aux peines. Le linceul même est tiède au cœur enseveli, on a vidé ses yeux de ses dernières larmes, l'âme à son désespoir trouve de tristes charmes, et des bonheurs perdus se sauvent dans l'oubli. Cette heure a pour nos sens des impressions douces, comme des pas muets qui marchent sur des mousses. C'est la mère douceur du baiser des adieux, de l'air plus transparent le cristal est limpide, des mots vaporisés l'azur vague et liquide, s'y font avec l'azur des cieux. Je ne sais quel lointain y baigne toute chose, ainsi que le regard l'oreille s'y repose. On entend dans l'éther glisser le moindre vol. C'est le pied de l'oiseau sur le rameau qui penche, ou la chute d'un fruit détaché de la branche, qui tombe du poids sur le sol. Aux premières lueurs de l'aurore frileuse, on voit flotter ces fils dont la vierge fileuse, d'arbre en arbre au verger a tissé le réseau. Blanche toison de l'air que la brume encore mouille, qui traîne sur nos pas comme de la quenouille, un fil traîne après le fuseau. Au précaire tièdeur de la trompeuse automne, dans l'oblique rayon le moucheron foisonne, prêt à mourir d'un souffle à son premier frisson. Sur le seul désert de la ruche engourdie, quelque abeille en retard, qui sort et qui mendie, rentre lourde de miel dans sa chaude prison. Viens, reconnais la place où ta vie était neuve. N'as-tu point de douceur, dis-moi, pauvre âme veuve, à remuer ici la cendre des jours morts, à revoir ton arbuste et ta demeure vide, comme l'insecte ailé revoit sa chrysalide, balayeur qui fut son corps. Moi, le triste instinct m'y ramène. Rien n'a changé là que le temps. Des lieux où notre œil se promène, rien n'a fui que les habitants. Suis-moi du cœur pour voir encore, sur la pente douce au midi, la vigne qui nous fit éclore, rampait sur le roc attiédi. Contemple la maison de pierre, dont nos pas usèrent le seuil. Voilà se vêtir de son lierre, comme d'un vêtement de deuil. Écoute le cri des vendanges, qui montent du pressoir voisin. Vois les sentiers rocheux des granges, rougis par le sang du raisin. Regarde au pied du toit qui croule, voilà, près du figuier séché, le sablier vaste qui s'enroule, à l'angle du mur ébréché. L'hiver noircit sa rue d'écorce, autour du banc rongé du verre, il contourne sa branche torse, comme un serpent frappé du fer. Autrefois,
Ses pampres sans ombre s'entrelaçaient autour du puits. Père et mère goûtaient son ombre, enfant, oiseau, rongeaient ses fruits. Il grimpait jusqu'à la fenêtre, il s'arrondissait en arceau, il semble encore nous reconnaître, comme un chien gardien d'un berceau. Sur cette mousse des allées, où rougit son pampre vermeil, un bouquet de feuilles gelées nous abrite encore du soleil. Vive glaneuse de novembre, les grives, sur la grappe en deuil, ont oublié ces beaux grains d'ambre qu'enfant nous convoitions de l'œil. Le rayon du soir la transperce comme un albâtre oriental, et le sucre d'or qu'elle verse y pend en larmes de cristal. Sous ce cep de vigne qui t'aime, ô mon âme, ne crois-tu pas te retrouver enfin toi-même, malgré l'absence et le trépas? N'a-t-il pas pour toi le délice du brasier tiède et réchauffant qu'allume une vieille nourrice au foyer qui nous vit enfant? Ou l'impression qui console l'agneau tondu hors de saison quand il sent sur sa laine folle repousser sa chaude toison? Comme fait le coteau, le toit, la vigne aride, comme ferait le ciel si le ciel était vide. Je ne vois en ces lieux que ceux qui n'y sont pas. Pourquoi ramènes-tu mes regrets sur leurs traces? Des bonheurs disparus se rappeler la place, c'est rouvrir des cercueils pour revoir des trépas. Le mur est gris, la tuile est rousse, l'hiver a rongé le ciment, des pierres disjointent la mousse, verdit l'humide fondement. La gouttière, que rien n'y suit, laisse, en rigole dessus, s'égoutter le ciel pluvieux, traçant sur la vide demeure ces noirs sillons par où l'on pleure, que les veuves ont sous les yeux. La porte où file l'araignée, qui n'entend plus le doux accueil, reste immobile et dédaigné, il ne tourne plus sur son seuil. Les volets que le moineau souille, détachés de leurs gants de rouille, battent nuit et jour le granit. Les vitraux brisés par les grêles livrent aux vieilles hirondelles un libre passage à leur nid. Leur gazouillement sur les dalles, couvertes de duvet flottant, est la seule voix de ces salles pleines des silences du temps. Le solitaire demeure, une ombre lourde d'heure en heure se détache sur le gazon. Et cette ombre, couchée et morte, est la seule chose qui sorte tout le jour de cette maison. Efface ce séjour odieux de ma paupière, ou rends-le-moi semblable à celui d'autrefois, quand la maison vibrait comme un grand cœur de pierre de tous ces cœurs joyeux qui battaient sous ses toits. À l'heure où la rosée au soleil s'évapore, tous ces volets fermés s'ouvraient à sa chaleur, pour y laisser entrer, avec la tiède aurore, les nocturnes parfums de nos vignes en fleurs. On eût dit que ces murs respiraient comme un être. Des pampres réjouis la jeune exhalaison. La vie apparaissait rose à chaque fenêtre, sous les beaux traits d'enfants nichés dans la maison. Les blonds cheveux épars au vent de la montagne, les filles se passant leurs deux mains sur les yeux, jetaient des cris de joie à l'écho des montagnes, où sur leurs seins naissants croisaient leurs doigts pieux. La mer, de sa couche à ses doux bruits levés, sur ses fronts inégaux se penchait tour à tour, comme la poule heureuse assemble sa couvée, leur apprenant les mots qui bénissent le jour. Moins de balbutiements sortent du nid sonore, quand, au rayon d'été qui vient la réveiller, l'hirondelle au plafond qui les abrite encore, à ses petits sans plumes apprend à gazouiller. Et les bruits du foyer que l'aube fait renaître, les pas des serviteurs sur les degrés de bois, les aboiements du chien qui voit sortir son maître, le mendiant plaintif qui fait pleurer sa voix, monter avec le jour et, dans les intervalles,
sous ses doigts de 15 ans répétant leurs leçons. Les claviers résonnaient ainsi que des cigales qui font teinter l'oreille au temps de la moisson. Perce et bruit d'année en année, baissèrent d'une vie, hélas, et d'une voix. Une fenêtre en deuil, à l'ombre condamnée, se ferma sous le bord des toits. Printemps après printemps, de belles fiancées suivirent de chers ravisseurs, et, par la mer en pleurs, sur le seuil embrassé, partirent en baisant leurs sœurs. Puis sortit un matin pour le champ où l'on pleure, le cercueil tardif de l'aïeul, puis un autre, et puis deux, et puis dans la demeure, un vieillard mort ne resta seul. Puis la maison glissa sur la pente rapide, où le temps entasse les jours. Puis la porte à jamais se ferma sur le vide, et l'ortie envahit les cours. Ô famille, ô mystère, au cours de la nature, où l'amour dilaté dans toute créature se resserre en foyer pour couver les berceaux, goutte de sang puisée à l'artère du monde, qui court de corps en cours toujours chaude et féconde, et qui se ramifie en éternel ruisseau. Chaleur du sein de mer où Dieu nous fit éclore, qui du duvet natal nous enveloppe encore, quand le vent d'hiver siffle à la place des lits, arrière-goût du lait, dont la femme nous sèvre, qui même en tarissant nous embaume la lèvre, étreinte de deux bras par l'amour amolli. Premier rayon du ciel vu dans des yeux de femme, premier foyer d'une âme où s'allument nos âmes, premier bruit de baiser au cœur retentissant. Adieu, retour, départ pour de lointaines rives, mémoire qui revient pendant les nuits pensives, à ce foyer des cœurs, univers des absents. Ah, que tout fils dise anathème à l'insensé qui vous blasphème, rêveur du groupe universel qui l'embrasse, au lieu de sa mère, sa froide et stoïque chimère, qui n'a ni cœur, ni lait, ni sel. Du foyer proscrit volontaire, qu'il cherche en vain sur cette terre, un père au visage attendri, que tout foyer lui soit de glace, et qu'il change à jamais de place, sans qu'aucun lieu, ici, jette un cri. Envieux du chant de famille, que, pareil au frelon qui pille, l'humble ruche adossé au mur, ils maudissent la loi divine, qui donne un sol à la racine, pour multiplier le fruit mûr. Que sur l'herbe des cimetières, ils foulent, indifférents, les pierres, sans savoir laquelle prier, qu'elle réponde au nom qui le nomme, sans savoir s'il est né d'un homme, ou s'il est fils d'un meurtrier. Dieu, qui révèle au cœur mieux qu'à l'intelligence, resserre autour de nous, fait de joie et de pleurs, ces groupes rétrécis ou de ta providence. Dans la chaleur du sang, nous sentons les chaleurs. Où, sous la porte bien close, la jeune nichée éclose des saintetés de l'amour, passe du lait de la mère au pain savoureux qu'un père pétrit des sueurs du jour. Où ces beaux fronts de famille, penchés sur l'âtre et l'aiguille, prolongent leur soir preux. Ô soir, ô douces veillées, dont les images mouillées flottent dans l'eau de nos yeux. Oui, je vous revois tous et toutes, âmes mortes, aux chaises groupées aux fenêtres, aux portes, les bras tendus vers vous, je crois vous ressaisir, comme on croit dans les eaux embrasser des visages, dont le miroir trompeur réfléchit les images, mais glace le baiser aux lèvres du désir. Toi qui fuis la mémoire, est-ce pour qu'on oublie? Non, c'est pour rendre autant à la fin de ces jours
pour faire confluer là-bas en un seul cours le passé, l'avenir, ces deux moitiés de vie dont l'une dit jamais et l'autre dit toujours. Ce passé, d'où Éden, dont notre âme est sortie, de notre éternité ne fait-il pas partie? Où le temps cessé, tout n'est-il pas présent? Dans l'immuable sein qui contiendra nos âmes, ne rejoindrons-nous pas tous ceux que nous aimâmes au foyer qui n'a plus d'absent? Toi qui formas ces nids rembourrés de tendresse, où la nichée humaine est chaude de caresses, est-ce pour en faire un cercueil? N'as-tu pas dans un pan de tes globes sans nombre, une pente au soleil, une vallée à l'ombre, pour y rebâtir ce doux seuil? Non plus grand, non plus beau, mais pareil, mais le même, où l'instinct serre un cœur contre les cœurs qu'il aime, où le chaume et la tuile abritent tous les saints, où le père gouverne, où la mère est mépris, où dans ses petits-fils l'aïeul est réjoui de voir multiplier son sein. Toi qui permets, ô père, aux pauvres hirondelles, de fuir sous d'autres cieux la saison des frimas, as-tu donc pas aussi pour tes petits sans ailes d'autres toits préparés dans tes divins climats? Ô douce providence, ô mère de famille, dont l'immense foyer de tant d'enfants fourmille, et qui les voit pleurer souriantes au milieu, souviens-toi, cœur du ciel, que la terre est ta fille, et que l'homme est parent de Dieu. Pendant que l'âme oubliait l'heure, si courte dans cette saison, l'ombre de la chair demeure, s'allongeait sur le froid gazon. Mais de cette ombre sur la mousse, l'impression funèbre et douce me consolait d'y pleurer seul. Il me semblait qu'une main d'ange de mon berceau prenait un lange pour m'en faire un sacré linceul.